Sakın kimseye söyleme. Sana ne etmişler böyle Yiğitim? Sen bu ile nasıl pusat tutarsın? Pusat elle değil, yürekle tutulur. Ertuğrul bu vaziyeti kabul etmek zorunda ana. Bunu da ancak sen yapabilirsin. Yoksa iki obayı bir arada tutamayız. Nasıl oğul? Ertuğrul'un gözlerindeki öfkeyi gördüm ana. Gülüyordu. Lakin içindeki fırtına Nuh tufanından beterdi. Noyan'ın ipini çekmeden rahat etmeyecek ana. Petruşyo gibi, Titus gibi düşecek Noyan'ın da peşine. O vakitler Allah yüzümüze güldü. Kalelerini başlarına yıktık. Lakin şimdi öyle değil. Bunca acıdan sonra yenilerine göğüs gerecek gücümüz yoktur ana. Peki oğlum. Şimdi onun dönüşünün mutluluğunu yaşayalım. Bu ile nereye gideceksin Ertuğrul? Artuk Bey iyi edecektir elimi. Beni bekliyor. Akşama dönerim. Vazifeni geri alıp intikamının peşine düşmek istersin bilirim. Sen her vazifeye gittiğinde ben yüreğime taş basıp seni gülerek şehit etmeye uğurladım. Lakin bu sefer her şey çok farklı Ertuğrul. Ne değişti Halime Sultan? Elini gördüm. Değil bu elle cenge gitmek. Kaşık tutup ayran aşı bile içemezsin Ertuğrul. Bilirim. Sana bu sözleri analık söyletir. Sana ne kızarım, ne de kem söz söylerim. Bebeğimizi babasız büyütmek istemez.